akam pen abang chemelai le pin bonta lang pam. Babu, babu, asuni. AI Kathar jok an kangthu. Aphrangsi S Singhi YouTuber along nangkelangdun akorte ingjir lapen phusar phisar do-an atum aphanta neli kardom nangpajirlo lapen alamthe le pangchengdam thu philonang. Lasi konatlo pulote social media along nanglitum ta theklongji bike kanghu abangphu aphan. Amen komatlo pulote Waisong Terang. Mate social media along nini nithom hala bike kanghu mate alangli neli driving damlang pu laso apen ma alangli pondet. Sitame non ke social media akai isi aphoto le ka-upload lo pulote kenep longlo laso akai pinak. Amatsi alangliphan longloklo lapen ne Diphu mate KSA office along penang an ram mate dhulailo dei, alangliphan dhulailo thengchoklo. Lasi chonghuri lapen klemri pu ahormu jongsi klemdet pulote phovekpo. Lapen ok kecho jongsi angsu langle pin pen haje lamlamlo pulote elingjoi along chingthangji. Lason thakthak teme kanghu puke rengmesen kali, rengnodak. Kanghu tik ke rengmepik mo. Laso kanghu jongsi nangchinidetlo pulote halaso ahut abangke domthorpo. Alangliphan areng kapaso mate alangliphan chukangte papot lang sinang. Lang pametha. Yo, amonit lang-on. Akam pen abang chemelai le pin bonta lang pangthek pamenon. Karbi Anglong adang thebi East West pen kanghu pu kechat nai number one abang lahenlo dei. Pani sile men chethan so scooty mobile kanghu pe hai. Lapen chenglok pirthe pirthe ason kaprek kaprek kanghu ta lahenlo kechat nai bahare, cyber crime lo lahenlo. Pangthek pamena pini Diphu KSA along atumsi nep long chelo Diphu KSA office along. Lahenlo penang arbulo penang saplo. Lahenlo atum ta scooty abang chelongdunlo he. Lalo lason. Lasi jasemet pet alangliphan thek panonglo. Lasi alangliphan kopi pulo pulote Karbi hejan pusitame kanghu pen ke Karbi hejan pu chipu jokplotlo non apor ke. Alangli jongsi kanghu kanghi jongsi ave pusonte Karbi hejan teme chijinsoji. Keklem kechokche pulote Karbi hejan teme chidiya-un-elo. Thengbop an kali pusitame ninghang an ke alangliphan dhulai ke pipo. Sitame alangli chonghu hepin pen ne kesunglo lapen nangrapdun tha pusonte Karbi hejan ke komatdu Karbi ta rapdunde puke, ne nangrapdunde pu pupe dei. Sitame inut along 500, inut along 1000 le hang pusonte me alangli kar-i ason ta plengji. Dei, kalima kalang. Sitame non ke chonodak a-ok jongsi angsu do ok jongsi kecho bor-ilo pulote elingjoi along ke chingthangji. Lason tame chonghulo pulote phoji pu chichini mati. Lason thakthaklo yo. Laso ok angsu do ok jongsi ne cholo pulote elingjoi along chingthang pu chichini-et. Puvoiphit tame chini-et pensi alangli kanghu dam pulote alang ke phovekpo. Kalama kali lasi chere nangji. Chere nangji jo. Alamthe abang lahelo neli S Singhi YouTuber pen klardak vaisap pen nangkachiningriji ke lasi kanghu kanghi abang ington nangpo ilitum a-Karbi atum. Jo, alamthe abangke aphi bana ja porno, aphrang hona ja porno. Lahelo. Lasi puthot nangkung damthu phidonang, S Singhi YouTuber mathan phidonang. Lasi Akhil Gogoi pen Tuliram Ronghang ahiring tangrak pen alanglitum kachibohong. Konatlo pulote, nanglitum ta social media along theklongji viral pik. Lapen Akhil Gogoi aphan ke Tuliram akehai abangke suspension bi nangji pusi kipu. Sitame J.I. Kathar aphan ta lake table tengder der helo hai pulote Tuliram Ronghang ke non haladak an ta Lok Sabha along ta adom chipi hai. Lang-ik tha. Tuliram pana power ke-ong. Sitame alangli ning kithi ta step by step do mati. Haladak ke ning thini aron he, thipo jasta hongvang te kai tengjirpo. Haladak ke nang lason chodet, nang lason keklem chokche pu hadak ke kachipu chepakeng ni adim penak lo mati. Labang ning oi-elo he, thang problem avelo jo. Lang-ik chom sedang ante. BPL ফেমিলিবিলাকে যাতে দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকে যে সেই আঁচনিবিলাক কাউন্সিলৰ কাৰণে যে 280 কোটি টকা কমাই দিলে, অখিল গগৈ এইটো বঢ়াব নে নবঢ়াব? আপুনি কথা কৈ আছে, মাজত কিয় কাজিয়া হ'ব দেই? মাজত নেমাতে নহয়। কাৰ্বি কাউন্সিলৰ কাৰণে 280 কোটি বঢ়াওক। মাজত নেমাতিব। আপোনালোকৰ কাৰ্বিৰ কাৰণে 280 কোটি টকা কমাই দিলে। অখিল গগৈ, মনে মনে থাকক। অখিল গগৈ, মনে মনে থাকক। বড়োসকলৰ কাৰণে ছাৰ 442 কোটি টকা কমাই দিলে। উপাধ্যক্ষ মহোদয়। অখিল গগৈ নাজানে। উপাধ্যক্ষ মহোদয়। সকলৰ কাৰণে বঢ়াই উপাধ্যক্ষ মহোদয়। নিয়ম আছিলে, হয় না, বিধায়ক। উপাধ্যক্ষ মহোদয়। Laso ateng jongsi lam kachethak pulote alanglitum hadak chihum prup mate chichok bedetji a-system Lok Sabha along ke. Hadak pulote non nelile MLA, non nelile MP cholong pusita hadak ke ne kopisi keklem kechokche ma, hadak ke nangpare nangpakengni adim penaklo apot, lasi ahiring tangrak pen laso apot penang an social media along non malom jui phun. Sitame nanglitum theklonglo bo CM mate MLA power ke-ong hedi. Sitame Akhil Gogoi aphan ke non suspend bipo ma, mate bibepo ma, lake mo apor si nangthanpo. Sitame Akhil Gogoi kopilo keklem kechokche, kopilo kedam kechokche, rat atum aphan mi-et miphun pen nangkethan. Lapen Tuliram sir ta keklem heno-o pu ke neli pudamde, sitame penang an adim ke alangli ta development aphan klemlo. Sitame ansose Karbi atum aphan kachinghon angthek abang ke PGR VGR abang lake complete serak nangji pusi neli dak ladak WhatsApp pen neli S Singh Tobar hui pen neli nangchiningrilo. Akehai Tuliram Ronghang sir. Lasi nanglitum rat atum comment section along neli kachiningri apot ahok ma kali ma ke nanglitum pakengnon lapen ako comments nang reply non. Lasi puthot angkung damthu phit lonang, S Singh Tobar aphan than phit lonang. Lasi inut amonit lun kelun jumepik mate lun kelun alamthe abang pulote tangka maha longchom ma pu. Nangke tangka maha longchomsi APHLC aphan alun kelun ma ko jirpo. Alam abang ke hala lun kelun atengsi neta ladak alun kelun lo he. Sitame alangli lun arjumepik sitame tangka maha ajoinesi laso lun kelun bom. Mate BJP atum thokchom ma laso alun kelun. Nanglitum arjuji ma, arjupon thante. AI Kathar jok an kangthu Bikram Hanse, Bikram Homsui, Riho abang jokdun plok, Riho abang jokdun plok ajok. Angtong Ingti aphan patheng plot, APHLC aphi limjutkok ho, APHLC aphi limjutkok. Hello guys, bonta APHLC atum aning nang-oi ri dei, APHLC atum ta lo, BJP atum ta lo, ajat arat chari asong sitame hedi. Ning bang nang-oi dei ri, neke alun si kelun chot mati dei. Lasi jasemet pet alangli lun kelun apot mate a video tame nanglitum langpon longlo ke. Amonit tangka mane pichom bon. Mate alangli ke APHLC aphan putorlo sitame BJP atum ning oidunji ke hadak ali se avelo ke ning oi si oilo ta BJP atum ning oi ri pu. BJP aphan le dak laso lun along kipu pontot puson de BJP atum ning oiji. Sitame dak ning ke-oi ke APHLC atum chotji. APHLC atum si free thanglo pusi alangli hadak pu mati. Amonit aphan ta mohor theklonglo bo. Nanglitum kopisi kangsaiji kipuji ma comment section along nangtum punon, lake nanglitum arideng. Nanglitum kopisi kipuji ma nanglitum arideng si dolo. Lahelo neli S Singh Tobar pen klardak WhatsApp pen alangliphan lamthe kevoidunji alam abang ke. Nanglitum le munthi pon deno laso alamthe abang ke. Lasi putot nangne kerem ta kopi pen abang ke penene, lapen Bikram ta abang ke heno-o ke kali bo APHLC ta. APHLC lo abe kedunpo alam le. Lake bang ta keklem mesenlo. Alangli chinine pin pen ta lun pen ta lun tap nangne ke. Kethek unang pati nangpo jat ma. Lahelo neli ke S Singh Tobar pen kipudunji pu alamthe ke. Lasi angkung kaprek damthu phit lonang, S Singh Tobar pen than pathu phit lonang. Lasi inut a-YouTuber pulote Miya ne Bongli ne labang chinidetlo. Kopilo dak amen chibi pulote nanglitum chini ma? Pagolman. পাগলমেন নহয়, চিধামেন হে আপোনাৰ লিখিলে একো কাম নাই। আপোনাৰ যুটুবাৰ হ'লে ডিমাপুৰ পৰা অহা মানুহ কাৰণে আপোনাৰতো বাইবেল এইটো স্ত্ৰী অলপ আপোনাৰ কাৰণে বুজাব। এইটো কথা কৈখিনি আপোনাৰ একদম গৰম উঠি গ'ল। একজন যুটুবাৰ হ'লে এনেকা হয় নেকি? যুটুবাৰ হ'লে ডিচিপ্লিন হ'ব লাগে। অ, ফেচবুক তাত লিখাটো পাগলমেন। এইটো কাৰণে আপোনাৰ মাথাটো পাগল হৈছে নেকি? এইটো মাথা পেলাই দিবি, বেলেগ মাথা লগাই দিবি। সিমানে মোৰ S Singh Tobar পৰা সিমানে আপোনাৰ কাৰণে বুজাবৰ কাৰণে ভিডিঅ' বনাইছিলে। পাগলমেন ভিডিঅ' ছাৰ। पागलमैन का भाई की क्या? अरे क्या हुआ? आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। तुम किसका पंगा पड़ गया है? किसका पंगा? हम क्या किया? किसका? आओ, सामने आ जाओ, आ जाओ। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। कुछ नहीं, नहीं, आ जाओ, आ जाओ। सामने आ जाओ तुम। हम क्या किया? तुम सामने आ जाओ, मैं तुमको करता हूँ कुछ, आओ। क्या करेगा, बोलो। तुम बाइबल प्रचार कर रहे हैं, बहुत अच्छा बात है, बाइबल प्रचार कर रहे हैं। तो मत पकड़ो, हम नहीं, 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 आप इधर आओ। हम आपको गला नहीं, नहीं, बुरा नहीं, गला नहीं। फोन पकड़ो, फोन पकड़ो। घर कहाँ है तुम्हारा? हाँ? घर कहाँ है? घर यहाँ में, शिलोंग में। शिलोंग में। यहाँ पे, हाँ, हाथ नीचे करो। कि क्या करने घूम रहा है? Bible study. मुझे क्या टोपी पहना है? आप इधर आओ। हम लोग को अभी क्या टोपी पहना है? ये आपका नाम क्या है? मुस्लिम है। क्या नाम है आपका? एकरामुल्ला। आपने ये हमको अभी, हम लोग आके क्या बोल रहा था? बाइबल स्टडी का। तो तुम लोग बाइबल को प्रचार कर रहे हैं, ऐसे आप क्यों आके घूम रहे हैं? मैं बोला क्या मुझे बाइबल सिखाओ, बोला क्या? मैंने नहीं बोला, मैं सिर्फ आपको हम लोग को नहीं बोला, तो तुम क्यों भाग रहा था नहीं तो? तो आप नहीं सुनिएगा, हमको, मैं इतना ही बोल रहा हूँ, ये एरिया पे तुमको और दिखना नहीं चाहिए। नहीं, नहीं। ने बोला नहीं सुनेगा ना, तो मैं जा रहा है। जबरदस्ती नहीं है, ब्रदर। अरे, तो जबरदस्ती तुम आके बाइबल हम लोग को बोल रहे हैं कि बाइबल, ये तो हम लोग ना बाइबल प्रचार कर रहा है, ये फसह का पर्व का बारे में। हमसे भी ब्रदर को इतना बोला, तो मैंने ब्रदर को बोला, "सुनना चाहेगा कि नहीं?" तो वो बोला, "नहीं सुनेगा तो मैं जा रहा है ना।" अभी जबरदस्ती। नहीं, नहीं, ऐसा नहीं बोला, ऐसा नहीं बोला। नहीं, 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 ऐसा नहीं बोला। तुम्हारा फादर का नाम बोलता है, नहीं जानता है। হেৰে জিজ্ঞাসা। হ্যাঁ, হেৰে জিজ্ঞাসা। फादर का नाम, बाबा नाम जाने ना। अभी तुम मेरे को पूछोगे। अच्छा, ये मुस्लिम है, मैं क्या, सुनो, ये मुस्लिम है, मैं कुछ क्या वो छोड़ दो। तुमको अगर बोलेगा कि मुस्लिम धर्म ले लो, तुम लेगा? हाँ, लेगा। हाँ? तुम लेगा? चलो, अभी तुमको मस्जिद में लेगा। Lasi pagolmen pu inut ajurubar aphan theklonglo, neli chokchedet sitame Hindi pen methanlo, alangli pachelang nang pu alamthe. Sitame chokche lelian ke nanglitum nangpakengpo pusi neli S Singh Robar pen ning chethethip pensi laso video semarlo. Sitame alangli inut ajurubar pute alangli Christian amonit, Christian honghari pu chipupelo, dhorom ke avelo, dhorom ke jara jati ta isi avelo, arnam isivet. Non nelitum Christian, non nelitum Hindu sitame alanglitum ta arnam ke isivet arnam lo, teplong pen vangvelo, thengpi arong pen vangvelo ke. Sitame inut ajurubar abang alangli oso hek aphansi, konane pen vang aphansi dak karjutap karjupru pute laphan ke YouTuber pute hok nelo. Neli S Singh Robar pen ke klardak vaisap pen kachinungriji pu ke. Alangli kethek un-e kethek un-e nanglitum ta pamuher la screen along nangpaklang apot theklo ingke. YouTuber pu lason otlo ma. Lason YouTuber ke kam nailo. Nelong pen ke S Singh YouTuber pen ke kam si avelo. Direct si suspension lo alamthe ke. Lasi langmesen pute un-an ke share and subscribe lapen alamthe de mini le pading-elo lapen mo next video le ako chetongthu nang, la-an lam than pensi lamthe te meri pari cheklo. Kardom.